Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma saadatenna qulxu'mete jiro latishshi pirojekte woyyaawino looso loossanni nootanna sufama hasiissannota xawinsi. Pirojekte loossanni noo akata kalqete baanke kalqoomu gibrinnunna sagalete handaari dayirektericha lendanna hajo la'annori towaanyo assitinno. Yisaaq Fiqruhu towaanyo harunsinno. Kalqete baanke irkonni 9 dirrara uurritino saadatenna qulxu'mete jiro latishshi pirojekte gobbate deerrinni 124 miiliyoone doolaarenni adote, lukkuwu, diidunna qulxu'mete latishshi aana loossanni jeefamate mittu diri gateenna afantanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara Hawaasinna qooxeessu hattono Daalle woradira loossanno pirojekte xa noo deerra la''ate Kalqete Baanke kalqoomu gibrinnunna sagalete handaari dayirekterichi Maartiin Beeniyu Koopenna hattono baankete riqiwamaanonna Itophiyu pirojektete riqiwamaano towaanyo assitino. Tenne yannara hawalle keere daggini yiinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichi Kalaa Beyyene Baraasihu Kalqete Baanke dagoomu heeshsho soorrate addi addi pirojektubba quxxe loossanni nootanna saadatenna qulxu'mete jiro latishshi pirojektennino Qoqqowoho loosamanni noo loosi gumaamo ikkase laate dandiinoonni yee, konne halashshateno pirojekte loossanno gede xa'mino. LFCDP project has been doing a great job by. Tenne pirojektenni 4 kume aliidi baatto loosidhe galtinori hattono lamalana sette adote latishshi maamarra wole handaarrannino dagoomu horonsi'ranni no. Ninke qoqqowi gede tini pirojekte gumaamete yine ammanneemmo. Ninke qoqqowi haaro ikkasinni duucha foonqe no, hattonni duucha hasattono noohona Pirojekte iillitinokkiwa halashshatenni, buxima hunate loosiranna sagaletenni umo dandaate loonsanni loosira irkissinanninna halantinanninke gede xa'mireemmo. Sidaamu qoqqowira keeshshitinanni yanna dancha ikkito'ne yeemmo. Barraho towaanyo assinoonnihu Hawasi Gaangaawi woradira uurrinsoonni Qaddo Lukkuwu ceatto qachi towaanyotenni mitto ikkanna, looso hooggino sajjuu wedelli tantanante loossanni nooha towaatate dandiinoonni. Tenne yannara wedellu coyidhanno garinni, mittu barri caacurre adhite lossi'ra hanafansanni tenne pirojektenni afidhino kaayyo ikkansanna kunni ka'irano loosu rosicho afi'ransanna kuni loosi horaameeyye assannonsatano buuxa dandiitinota huwachishshanno. Lukko e'unkunni caacurre e'unkunni biyaansi sajjoo barra gobba higanno. Xa fulara yeno fuliha ikkiro maabaruti higgenna dembe noose. Hatte higgenna dembe garinni tirfu beehamawo basetenni qaxxalsiinseemmo. Digirete Yuniversitete join assite fultino ooso togoo loosira e'e wolqansanni loose dancha gabe afi'rate bexaami lowo simmeete lowo hagiirri maciishshaminonke. Wodefiite hee'raahura ninke rosicho ikkine ninke basera ikkawo gari takka'nanni ninke wodefiite albaa noonkeri albaa hadhaa rosaanora dancha lawishsha ikkateeti hedonke albillicho noonke mixo. Hawaasi quchumira burqito ado gamba assinanni mereershi safote mittimmate loosu maamarino lee olluubbanni gamba yite Ado gamba assite dikkote shiqishidhanno gede pirojekte irko assitinonsata maamaru miilla coyidhanno. Barrunni mitte mittetenni makeenu abbannohu kooiicho Allamuri safarinni tonaa ontenne tiro abba barrunni. Hakkoye abbe eanna kawiicho makafaaffi assine beeqqinanni hattoonni lophineemmo. Tukkuseno hirreemmo, ereerono hirreemmo. Adono bunaoo giddo karsiisi'ne lophineemmo yineeti gamba yinoommohu. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Saadate Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Tekle Joombihu xawisino garinni, tini pirojekte xibbenna lemiina lee miiliyoone Itophiyu birra gaante adote, diidu, lukkuwunna qulxu'mete latishshi aana hala'lado looso loossanni sa'inota coyi'ranno. Xaphooma mittu diri giddo xibbenna lemiina lee miiliyoone aleenni Sidaamu qoqqowira gaanteeti xaa yannara loossanni afantannohu. Kunni kaimi konne diro gaammoonni bejettei Hawaasi gaangaawira qaddo lukkuwate latishshi qacha lemiina mite miiliyeene sa'awo bejettei minnoyi. Hawaasi quchumira adote latishshi adote maamarira ikkannoha tonaa mite miiliyeene alee ikkahunni minnoyi. Xaano adote yuniyeene Daalle woradira Hawaasi quchumira xaanira minnayiti afammayihu. Xaano Daalle woradira lukkuwate mereersha minnayiti afammayihu. Hakkiino saeenna Daraaro woradira haaro yannicha dikkote mereershaati minnayi afammahu. Kunni gana gana hananfoyikkiri haammatareeti pirojektete deerri noohu. Tenne pirojekte towaattino bissanni Pirojekitete gobboomu qineessaanchi Dokter Toomaas Cherinnetihu xawisino garinni, rosse looso hooggino wedelli loosu kaayyo kalaqidhanni noo akata lendanna adote, qulxu'metenna diidu laalchimma aana loonsanni hee'noonniri hagiirsiisinosita coyi're, kalqete baanke gaamono konne dagge towaatansa Sidaamu qoqqowo roore illachiinshanni assannoho yiino. የስራ እድልን መፍጠር ብቻ ሳይሆን የዶሮ እርባታንም በአእምሯቸው ውስጥ መቅረጽ ሌላ እርባታም እነሱ እንዲከፍቱ ያደርጋል። Saada ce'e ado xuudhitannoreno ikko looso hoogginore loosu giddora eessinoonnireno la'noommo. Xa ce'inoha shiima lukkuwa calla ikkikkinni buqqeensara kalaqammo lukkuwa ceate hasattonsa lexxitanni hattono wole ceattono kunni bikkinni lexxitanna dagoomu heeshsho woyyaabbanno yine ammanneemmo. Gobbate gede saadate laalchimma ledate pirojekitete gede saadate sircho woyyeessate illachinshoommo. Woyyaawino siitta qalshishateno loonsanni hee'noommo. Techo kalqete baanke riqiwamaano Sidaamu qoqqowo towaatansa gobbate gede pirojekite irkissanno lamalu qoqqowi giddonni kuni qoqqowi roore illacha afi'ranno gede assino. Barraho towaanyo assinohu kalqete baankera kalqoomu gibirinninna sagalete handaari dayirekterichi Maartiin Beeniyu Kooppe isi widoonni, saadate laalchimma ledatenni dagoomu heeshsho woyyeessate hixamanyine loonsanni pirojekteeti yee, Sidaamu qoqqowira la'nori loosu hoongi mitiimma noonsa wedelli maamarunni tantanante ce'anno akatinna adote latishshi roore lende loonseemmo gede kakkayisannonkeho yaanno. If you visit the beneficiaries and you talk to those common interest groups and those cooperatives like we just did today on this common interest group here, I mean, they started and the Tini pirojekte laalchimma leddanno loossa irkissanno. Baatto loosidhe galtinorenna baadiyyete dagoomi laalchonsa woyyeesse dancha eo afi'ranno gedeno illachishshanno. Konni qoqqowira loosamanni noore la'noommo. Konne noo maamari umisi mittu barri caacurre losse hiratenni afidhu woxe taalo beeqqitanno wedellaati la'noommohu. Ninke pirojekte hasatto gutu hasatto noonsari gamba yite afidhu woxe suuqidhe ga'a umo dandiitanno gede assateeti. Konneno hatti mixo gumulantanni noota la'noommo. is providing the seed money and then it's up to the common interest group and the members to grow their own business. Darrasanya aanna xa'me adha bude assi'ratenni eo lossate baalunku qeechasi fulara hasiisannota qoqqowu eote biilloonyi egensiisi. Biilloonyu rosunna qajeelshu dayiroktoreete woraddatenna quchumu gashshootubba handaaru bissa ledo honsu agani loosu gumulshi keeno assitinno. Sisayi Kebbedehura tittirote odoo noosi. Biilloonyu layinkinna rosunna qajeelshu handaari sooreessi kalaa Zegeyye Kuyyisihu battalate kaajjadonna laaffa midaadda kayinse hasaambe aantete loossara raga worroonnita ikkitinota xawisino. Guulcha jumba kaajjadu coy umihunni rosunna qajeelshu widoo nooti koffeenyu lao ansaare shiqishidheemme koffeenya yanna agarroo gari tirate ha'nanni hee'noonniti kaajjilluyiti kainohu awaawuranna anfiha ikkiha ikkiro worrohu eote lallawinna awaaju gari qaxxamawo naggaaddichu hakko qixaate eaokki deerri balanxe xiniqqaaqe assi'rawo gede balaxe eo mangiste gamba assi ellete uyitinosi inji umisira eo assi'rannoha ikkinokkita balanxe kulle eo assawo wote kayi shiqisha hasiissawo yanna ripoorte ripoorte ea hasiissawo barri gobbaanni abbe ikkiro qixaate eatano kulle tenne likke ha'neemme harinsho iima Woxxe ikkino gari baalankuwa yinoyi gari harayi no yitaoti dinonke. Tini gaappe lowonta saffa'e hadhawokki deerri xa mama hee'noommo gatto mama noonke gatto kayi baddiyo ripoorte shiqa hasiissawo deerri woradu deerri anna anna babbaxxinoha ikkate ka'noonni hiikkoyeti woyyaawiyo gari harayi no hiikkoyeti woyyimma nookki garinni uurre la''ayi no yitawo deerri eo halashshirate yaate eo diwolewi halashshina gamba assitawo hadara hadha gamba assitawore ikkansa ka'noonni hadaru woxe dintayi Yitawo gari illacha uyite hara hasiissawota tenne illachu gariiti la'nanni hee'noommo. Darrasanyanna xa'me adha qansootu gaddachooti yiinohu kalaa Zegeyye, daddalaanono ikkito geexaano darrasanyanna xa'me adha bude assidhara hasiissannota huwachishino. Darrasanya aa giddeetasiiti daddalaanchoho. Mayira darrasanyaho mazaggabame deerrisi eosinni afi'ranno gabenni worroyi deerra eella A nna B deerra iilli geeshsha darrasanya aa giddeetaho. Tenne mito wote leellawori darrasanya mannu xa'mira hoogiha ikkiha ikkiro maaxa gatisate huneetaati leeltawo. Tini yaa tonaa onte peresente hadarunni gamba assite abbi ee yitewoti mangiste uyidhino hadaraati amaxxe noohu hadara ita ikkitawo. Selezi giddeeta ikkitewota afe aa hasiissawo. Mito mitowa kayinni darrasanya hiro hidhe tonaa onte peresente isira hura tecemmaare assite mangiste haare itinoha mazaggabisiisikki fuli yaa mangistewa ikkikki konni manchiwaati gattayino. Selezi tini gattawokki deerri hidhawo hirara dagate leelleemmehuno darrasanya uue yee xa'me adha hoogano mitte sorooti. Selezi tenne likke naggaadeno higge ayirrissiyota ikkite loosa hasiissawo. Hidhaanono kayinni hidhinayi wote uue darrasanya yee giddeetu xa'mira hasiissawo. Giwiha ikkiha ikkiro xiqqomu darrasanya uyineekki hiro hidhitooti taata baalankuwa gannoyikki hoteele dino, gannoyikki suuqqa dino. Hakko madiraashi dawwole togoowe darrasanya ho'liye xiqqoma aa hasiissawo. Tayxe diro qoqqowu deerrinni tonne bixxille honse biiliyeene birra eo gamba assate mixo amande Honsu aganinni lee biiliyeene gamba assa dandiinoonnita kule, kunino sai diri labbino yanna ledo heewisiinsiro mitte biiliyeenenni luphi yinoha ikkinota buuxisino. Laxxaxantinotaati amandohu 10.9 biiliyeeneeti. Tenne saate geya honsu aganinni iilloommo, honsu agani affetsaatseme keennanni hee'noommo daafo lee biiliyeene geeshshaati iilline hee'noommohu. Sai affetsaatseme sai dirite anatsaatsaarra wote mitte biiliyeene niro lee biiliyeene tonaa lamu aganiiti affetsatsemenke leellishshaahu. Honsu agani kayi 2.2 biiliyeeneeti gamba assine hee'noommohu. Mitte biiliyeene ali birraati tecemmaare eo ifferte xaqqa'mine gamba assinoommo. Battalate keenonni laafa midaadda aana illachishshe loosatenni gattino yannara woyyaawino looso loosate qixxaabbinotano beeqqaano coyidhino. Mitte mittenta daddalaano sa'u yannara hiikko garinniiti hedo cu'mishiinshihu? Tenne qajeelshu ragaanni ma garinni uyini qajeelsha yinannita quchumanna hattono woradda babbandeeti la'nanni hee'noonnihuna kuni kayinni harunsine loonseemmo loosira dancha faashooti woraankehu. Xaa yannara qoqqowinke assino xiinxallonni jawa eooti yawo gamba taa leeltaahu yinannita amada dandiinanni. Tini bareno aantete loonsoonnikkiwa gattino yinanni bu'a xano xiinxallo assine aanteteno woyyaabbino gawe gamba assate kaa'litannonke bareeti yine amada dandiinanni. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraame ki'newa iillitayino barru odoonke suffayi afantanno. Aantete baara wido odoowa sa'neemmo. Hude hala'litanni no kalqera araddo diru kiiro sette miiliyeene manna shitanno. Konnirano gobbuwa araddote muro uurrisse sagalete muro laashshitanno gede baatto loosidhe galtinnore kaa'la hasiissannota kalqete fayyimmate uurrinsha WHO xawissu. Deliil Qaasimihu tittiro qixxeessino. Millions of people have trouble breathing because of tobacco. Albankeenni daanno Roobete barra Awuroppu kiiro garinni Onkoleessa sajjina mittunni lame kumenna lemina sasete araddotenni co'o ikkitinno kalqe yaanno uminni araddote laalcho ittisate gaado kaajjishate hedonni ayirrinsanni. Tenne laisse xawishsha uyitinoti kalqete fayyimmate uurrinsha WHO araddo kalqete fayyimma qarru giddo tugganni no yitino. WHO taje garinni, xibbenna lemina shoole araddo laashshitanno gobbuwara sase bixxile lame miiliyoone baatto araddotenni diwantino. Konne qarqara kayinni batinyu manni hudete reqeccaawe afamannota ripoortetenni xawinsoni. Kalqete Fayyimmate Uurrinsha Qaru Dayrekterichi Dokter Tewodiroos Adihaanoomihu coyi'ranni, gobbuwa araddote laalchira miiliyoonnate kiirranni woxe fushshitanno yee, togo assantenni sagale laashshitanno gede assinoommero fayyimma hala'litanno, baattotenna ayyerete gadi agaramanno, sagalete wowe buuxisiisa dandiinannita egensiisino. Kalqete sase xibbenna shoyina honse miiliyoone manni sagalete qarri giddo nootanna rooru kayinni sajjoo Afriku gobbuwanninna sa'u tonne dirra giddo araddote kaashshi xibbunni tonaa onte anganni lexxino qarqara ikkasi ikkito Afriku Ahigure roore huluullote giddo tuggannota kayinsoonni. Ripoorte araddote industirubba baatto loosidhe galtinore irkiraano ikkite heedhanno gede assitannota xawisse araddote miinju horose gotti assine kulatenni qarru giddora eanno gede assinanni hee'noonnitano xawisino. Kalqete Fayyimmate Uurrinsha fayyimma egensiisate dayrekterichi Dokter Rudiger Kireechi araddote miinju horo wiinamunni ittisa noonke maattooti yee qorophisiisino. Gobbate giddo laalchira woy GDPra mitte anga calla irkissannoti araddo loosidhe galtinore asalu giddo tugge jajjabba sigaara laashshitanno industirubba tirfe duu'nitanno gede assitanni afantannote yino. Araddo laashshitannori nikootiinetenni hadhaabbannotanna wolootta qarruwara reqeccaabbannota Dokter Kireech buuxisino. Mitte bixxille sase miiliyoone ikkitanno qaaqquulli rosu minira harantenni araddote shuquni giddo eatenni ragimale wolqa horonsi'rate widira higgannotano kayisino. Kalqete Fayyimmate Uurrinsha buusantino mootimmuwa sagaletenna gibrinnu uurrinsha FAOnna Kalqete Sagalete Pirogiraame WFP ledo ikkatenni Araddo buujjinoonni gatta ledo qinaawatenni Keeniyahonna Zaambiyaho kummate kiirranni baatto loosidhe galtinori araddontenni sagalete muro laashshitanno gede irkissanni afantanno. Pirogiraame baatto loosidhe galtinorira mayikirote liqoo aatenni araddote kubbaaniyootiwa noonsa asale baattanno gedenna doorshu laalcho laashshate egenno halashshidhanno gede qajeelshanna laalcho uytanni afantanno. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraame barraho noonke oduubba kageeshshaati. Odoote ledo'ne keeshshummate ani Buruktaawiti Biraanute. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Ane widoonni keerunni.